Kes on saanud täpselt selgeks, mida kujutab endast elektriuniversaalteenus? Kas tasub sellele üle minna? Kas elektriarved lähevad siis soodsamaks? Alates tänasest saavad kõik Eesti energiakliendid, kelle jaoks on teema keeruline, minna Omniva postkontorisse, kus vastava koolituse saanud töötaja teeb teema selgeks. Kõikides meie postkontorites siis saab tutvuda universaallepingu või universaalteenuslepingu tingimustega, saab vaadata, kas leping on automaatselt üle viidud, kui soov on, siis saab seda nii-öelda tühistada või lõpetada või kui ei ole viidud, siis saab selle universaalteenuslepingut seal ka sõlmida. Täna päeva esimesel poolel paistis, et suuri järjekordi vähemalt Tallinna postkontorites ei olnud. Nõu vajasid üksikud huvilised. Ise oleme nii vana, ma ei jaga seda asja üldse. Kuidas teil elektrihinnaga praegu on kõrgeks läinud? No, muidugi on, ma ei laatu kõrgeks läinud, loomulikult. Kui algselt tekitas kõige rohkem segadust elektriuniversaalteenuse hind, siis tänaseks on saanud selgeks, et Eesti Energia osutab seda hinnaga 19,24 senti kilovattunni eest, millele lisandub kuutasu 2 eurot. Täna juba küsitakse siis seda, et kui ma täna valin, et kas ma saan loobuda ja mis tingimustel ma saan loobuda, näiteks kui turul hinnad peaksid muutuma. Ja siin ma saan kinnitada, et universaalteenuse pakkumisest ja sellest paketist saab alati loobuda kogu lepingu perioodi jooksul ning ilma trahvideta. Kelle praegune pakett on universaalteenuse hinnast olnud kallim, siis temal tuuakse universaalteenus automaatselt üle. Hea meelega läheb üle ka Aita, kes seni kruttis enda põrand ja kütet börsihindade järgi. Enult, et ma ei tea, millel ta kehtima hakkab, kas ta ikka tänamises hakkab, siis pääsam pesta jälle ennast. Igatahes kõigile, kellele universaalteenusega liitumine tähendab tulevikus odavamaid arveid, on Eesti Energia saatnud juba ka isikliku pakkumise. Kel on olnud seni uuest universaalteenusest odavam pakett või kes on börsihindu arvestades suutnud viimastel kuudel elektriarved väga madalal hoida, nende jaoks ei muutu midagi. Oktoobris tähistatakse kõikjal maailmas vaimse tervise kuud. Eesti inimeste terviseprobleemidest moodustavad suure osa just vaimse tervise probleemid. Nõudlus psühholoogilise abi järgi kasvab pidevalt. Võrreldes 2021. aastaga on Tallinna vaimse tervise keskuses psühholoogi individuaalteenuskordade arv tõusnud 12%. Eriti on seda märgata just nooremealiste inimeste hulgas ja esmahaigestunute hulgas. Siin kindlasti mängib rolli see, et meie elutempo on nii tohutult tõusnud see ühiskonna poolne pinge või see ootused, et need on mingis hetkes nagu siis see, millal murdutakse. Lisaks koroonale kindlasti ka mõjutab Ukraina sõda ja see ebakindlus üleüldse maailmas toimuva suhtes hirmud, mis saab meil siin Eestis, kuidas selle kõigega toime tulla. Viimasel ajal diagnoositakse kõige enam depressiooni, psühhoose ja ärevushäireid. Tallinna vaimse tervise keskusesse suunatakse inimesed enamasti kas sotsiaalkindlustusameti või töötukassa kaudu. Meie asutusel on siis peamised nii-öelda sitgruppid või siis ütleb valdkonnad on rehabilitatsiooniteenus ja eriolekandeteenus ja siis on Tallinna linna poolt siis ka tugiisikuteenus. Julgustan üldse inimesi abi küsima, pöörduma nii meie poole kui kindlasti ka teised sarnased asutused vastavad meeleldi, et kui inimene tunneb, et on oma murega üksi, et siis kindlasti see kõne teha ja küsida nõuad. Erinevate kriiside valguses on ka laste vaimne tervis saanud suurel määral kannatada. Suurenenud on psüühikahäiretega laste arv ning lasteabi telefonile pöördutakse üha enam just vaimse tervise teemadel. Laste seas vaimse tervise probleemid on ikka väga tõsine mure ja seda näeme meie koolipsühholoogidena koolis koha peal kohe väga juba kalklassides, juba päris pisikesed tulevad oma muredega. Ja kõigepealt peaks lapsevanem proovima oma lapsega lihtsalt rääkida ja sellist usalduslikku kontakti saada. Tihti peale lapsed ei taha oma vanematele rääkida, nad ütlevad, et ema hakkab muretsema või ema hakkab riidlema. Ja eks meie lapsed on ju tegelikult ühiskonna ja täiskasvanud elu peegel. Järjekorrad psühholoogide uste taga võivad ulatuda kuude pikkuseks, kuid on lootust, et lähitulevikus vaimse tervise abi areneb ja kättesaadavus paraneb. Vaimset tervist toetavatele tegevustele suunatakse tuleval aastalt 7 miljonit eurot. Kui tunned, et vajad abi, võid julgelt pöörduda ka ekraanil olevate kontaktide poole. Tallinna lasteaedades ja koolide algklassides läks käima keskkonnahariduslik programm, mis õpetab lapsi jäätmeid liigiti koguma.
Liivaku lasteaias tehti tutvus ka taaskasutamise põhitõdedega ning räägiti lastele läbi, kuidas elada nii, et prügi tekiks võimalikult vähe. Prügiund ka tule siia minu juurde. Prügiund aitab meil kõike seda seletada lastele. Tõesti, siin on siis niimoodi, et me räägime sellest jäätmete kogumisest päris põhjalikult. Siin on meil erinevad prügikastid ja lapsed saavad lausa ise läbi mängu siis seda kõike proovida. Üldiselt on tänapäeva lapsed keskkonnateemadega kursis. Kas prügi on meil looduses palju teie meelest? Jaa, minu jaoks on väga palju. Sellepärast, et me oleme maal, meil maal on kohe põld seal ääres ja siis me käime vahepeal seal põllu ääres prügi korjamas. Metsas. Kas metsas tohib prügi olla? Ei. Ja seal on veel eraldi silt, et eramaa prügi viskamise jaoks. Kus on prügikoht? Prügikastis. Näiteks sa paned pakendid teise prügikasti ja pudelid teise prügikasti. See asi, et prügi ei tohi kuskile maha visata, metsaala visata, tänavale visata, seda teavad kõik. Ja ütleme, et biojäätmed ja paper ja papp ja kartong, võt see on kalastel selge. Aga edasi läheb ikkagi natukene keerulisemaks just need pakendid ja muidugi ikkagi ka ohtlikud jäätmed, et mis siis on ohtlik ja natuke tuleb ikka seletada, et miks ta on ohtlik ja... Õppeprogrammiga on eesmärk jõuda umbes 30 000 Tallinna õpilaseni vanuses 5-10 eluaastat. Keskkonnahariduse andmine on ka osa Tallinna Euroopa rohelise pealinna tegevustest. Keskkonnaküsimustes ka meie laste harimine on väga oluline ja sellised teadmised ja igapäeva elu käitumismustrid, mille me lapsena sisse õppime, loodetavasti eriti, kui nad on positiivsed, saadavad meid kogu elu. Ajaloo esimene Tallinn Open VTA 250 on saanud eduka lõpu. Tennise nädal pakkus viimase mänguni adrenaliini rohkeid momente ning tõi kodusele publikule nii mõnegi seni nägematu hetke, nagu Anett Kontaveidi ja Kaia Kanepi poolfinaal. Eile pani turniirile punkti Kontaveidi finaalmäng Barbara Krejčíkovaga, mille võidu viis koju Tšehhitar. Really happy with the way how I was playing during the whole week and I mean especially today I think I did really really great job with the way how I played and I'm really proud how I was able to bring my best performance for the finals. And I mean I love the trophy. Turniiriga seotud inimestele jagus korralduse kohta vaid heid sõnu. VTA kommunikatsioonijuht Chris Whitmore ja peakohtunik Claire Wood sõnasid, et annavad tagasisides kindlasti soovituse Tallinnas ka järgmisel aastal turniir pidada. Suurtoetajad Tallinnat, kes eraldas turniiri korralduseks 400 000 eurot, esindanud linnapea Mihhail Kõlvart lubas, et linn toetab turniiri ka järgmisel aastal. Ma arvan, et minu jaoks väga positiivne nädal. Korraldus on olnud fantastiline. Ma ei tea, mida saaks veel paremi teha, et tõesti see on olnud suurepärane turniir ja minu arust korraldajad on saanud väga-väga hästi hakkama ja hea meel, et selline suur sündmus meie Tallinnas on aset leidnud. Turniiri jooksul külastas Foorustondi spordikeskus 6000 inimest. Kõige suurem oli täituvus eestlaste poolfinaali ning finaali ajal, kui saal oli välja müüdud. Turniiri direktori sõnul on ainsaks negatiivseks tagasisideks jäänud publiku tribüünide asetus, kuna vaataväli oli mõnest kohast varjatud. Siin on nii-öelda väljakutse kahe sessiooniga toimimisel, et hommikune sessioon, õhtune sessioon, lisaks tribüüni võibolla ülesehitus või nurk, et mismoodi seda parandada, et kõigil oleks mugavam. Kohe kui see turniir läbi, et ega me peame mõtlema, et mis saab järgmisest aastast ja leidma lahendused nii rahastajatele kui ka tegelikult nii-öelda turniiril endale. Tallinn Open tõi Eestisse 50 mängijat 24 erinevast riigist, kellest 4 on VTA top 20 mängijat. Turniiri kanti üle 165 riigis. Ka üks rekord jääb hetkel Eestisse. Nimelt toimus siin sisehooaja kõige pikem mäng, 3 tundi ja 22 minutit kestnud poolfinaal Benchinsi ja Krejčíkova vahel. Tallinna turniiriga parandas Kontaveit ka oma positsiooni VTA edetabelis ja tõusis taas kolmandaks. Raamatukogude aasta puhul avati Tallinna Vanasadamas reisi raamatukogu. Sealt saab iga reisija endale meelepärast lugemist laevareisile suundudes või merelt naastes kaasa võtta.
Kui inimesele väga meeldib, siis ta võib selle raamatu tegelikult ka endale jätta. Aga igas raamatus on väike tempel, mis ütleb, et see on Tallinna Sadama reisi raamatukogu raamat. Ja kui inimene saab, siis ta võiks meile selle tagasi tuua. Kui tal see ei õnnestu, siis ta võib selle endale jätta või anda mõnele sõbrale edasi. Et väga tore, kui raamat rändavad maailmas ringi, nagu reisijad. Reisimisega seostada raamatud, see on hästi tore, kuna tõesti reisides tekib see hetk olla üksi, olla ise endaga, olla oma mõtetega ja olla hea raamatuga. Et selles mõttes ma arvan, et need reisiraamatukogud on väga õiged asjad õiges kohas. Prantsuse reisisellid, kes lisaks Baltimaadele lähevad avastama ka Põhjamaa riike, jätavad ise raamatu riiulisse ja võtavad miskit uut lugemist kaasa. Prantsusmaal on reisiraamatukogud väga populaarsed. Just vanad telefoniputkad on muudetud Prantsusmaal reisiraamatukogudeks. Sama on tehtud ka USA's, Saksamaal, Inglismaal, Norras ja paljudes teistes riikides. We use it to deposit your books you've read and take some other books and it's really really nice idea. I think it's a terrific idea indeed. Minu mõelest see on väga hea mõte, sest tavaliselt on nii, et kui mina lähen reisile, siis mul on väga vähe aega enne seda. Ja kui sa saad siia sadamesse jõudes või, ma ei tea, lennujaama minnes, rahulikult seal endale sobiva raamatu nagu oma reisiks välja valida, sest see on minu mõelest nagu suurepärane võimalus ja kindlasti aitab kaasa ka sellele, et inimesed rohkem raamatuid loevad.